Joannist. Orbikul on koolis ujumistund. Ja see on see orbik, kellel ei ole ei käsi ega jalgu. Hanne! Ja tal ei ole üldse kere, tal on ainult pea. Ja, lapsed kõik ujuvad. Ja seal samas ujub ka orbiku lemmik tüdruk, kõige lemmikum tüdruk tema klassist, kes talle väga väga meeldib. Ja siis järsku see tüdruk hakkab uppuma. See tüdruk uppub ja mitte keegi ei päästa teda. Ta uppub seal täiesti üksida ja orbik vaatab. Tal ei lubata ujuda, sellepärast et on orbik, et on ainult pea. Ja siis ta veeretab ennast sinna basseini poole, hüppab ja sõuab täiega nagu kõrvadega ja tõmbab nii-öelda saskime, võtab hammastega sellest üdrukust kinni ja tõmbab ta veest välja, päästab ta ära. Ja Leene, millest ta räägis? Ja kõik klassi vaatased on ümber orbiku ja nagu vau, kuidas sa tegid, sa on nii tuus mees, nagu mis mõttes sa oskad ujuda, sa oled ainult fucking nagu peakäntsakas. Ja ta on ai, no jah, ma oskan jah. Et ma olin väike, siis me vanematega mängisime nagu sellist mängu. Et me koos läksime paadiga järve keskele ja siis ma lükkasin mu paadist välja ja hakkasin hästi kiiresti minema sõudma. Mina pidin jälle järgi jõudma. Ja siis kõik on nagu, oi, kuidas sa seda tegid, see on ikka eriti raske. Ei, see ujumise osa.